Yawqha navluf yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma. Ngaq tsawrmyanr nar irsaqtav ardzaeq arsaq nar ghoeq mae. Tiqnan khof ngar gar yaer dawqkawq nymr baenae sanqbof ardawq bae khof-eu jawrluf ma. Ngar iqnan sarkir kamq lar-euq ma. Aqjeq garkawv nae kamq lar nga laer nar, ngar Jarlif guinya lar-eu garkawv nae sarkir kamq lar-euq ma. Ngar dzeurlaf ngae, heugar maqdzawr le-euq khoer, ngar aqkaq sanqbof guinya mawf-awr nae Miqyaer-euq dawq siqnya mawf-eu mir-a. Kar nar ngar gar yaer dawqkawq nymr baenae dzawrle ngae, ngar aqkaq sanqbof ya dzaw-euq ma. Ngar aqkaq sanqbof dzaw ngae tiqjawr ngaq-anr baenae aqkaq sanqbof teunae nar maqgui nya-awr lawr-eq. Kar nar ngar Miqyaer baenae guiqlanq shar ma. Miqyaer-or, ngaq baenae teunav miqtser bigui nya lar naeqlaf laer. Kar nar ngaq ha heugar yaer dawqkawq nymr baenae ngaq ha Jarlif dzaw zaqdeuq-eu gar uqshawq paw Jarlif gui jav. Nar ngar Jarlif gui-ir ngae tiqjawr, ngar Jarlif teu guinya lar taq-anr nae jawr, guinya lar taq-anr nae jawrgar ngar khawfni zanqler-euq mya. Teumirnae ngar Miqyaer baenae guiqlanq huiq ma. Nar ngar jaceuq deuvma 46 deuvyaq 1 tiqdeuv gui naeq mawf mya. Miqyaer-aq, aqdui tsaevzaf duq pyeuf-awr, aqdui ghaqkawv pyeuf-eu mae. Gardzaq garkawv keuvle ngae cawba naeqlaf-eu ghaq mae. Tuvlur durni aqyuif aqnyir khawfni ghaq bifnaeq mawf mya. Nawqha gardzaq garkawv aqjeq keuvle-eu maqkaq, Miqyaer baenae guiqlanq shar-awq laer, Miqyaer nawqha gardzaq garkawv-anr nae bibuq-ir naeq mae laer. Kar nar gar ngaq ha yaer dawqkawq nymr baenae ngaq ha nae Jarlif tiqkawv lof dzawle-awq laer khawf kurcawq mawf mya. Guiqlanq huiqma. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav.